You have me wrapped around your finger, and I can't seem to leave. Baby, let me breathe. Please don't be naive. Ściany zostały pomalowane, but this I don't think. Okay, my room. Was it painted? We can ask. Yeah, I think so. Ta przeprowadzka mi pokazała, jak dużo rzeczy zgromadziłam, odkąd się tutaj przyprowadziłam. Dosłownie mam tyle rzeczy, a to nawet nie jest połowa pokoju. Dało mi to dużo do myślenia i teraz jak zaczęłam się pakować, trochę bardziej segregowałam rzeczy i mam worki z ubraniami i będę wystawiała rzeczy na Depop, Vinted, cokolwiek. I tak powoli pozbywała się rzeczy, które nie potrzebuję, albo oddam do Goodwill, albo do jakiegoś innego thrift store, ponieważ trochę mnie to przeraża, jak dużo ubrań nagromadziłam. Mam na przykład 4 worki z butami. Chociaż wiem, że jak będę się przeprowadzała do Polski czy do Europy, to na pewno wyślę jakby ubrania czy jakieś rzeczy paczkami, a nie polecę z walizką jedną. Jak tutaj przyleciałam, dosłownie to tak brzmi magicznie, ale przyleciałam do Los Angeles z ogromnym marzeniem, z jedną walizką i z jedną torbą. A teraz 3 bagażniki bym mogła napakować rzeczy. Now at point 2. Hi, Mirosław, can I say something in Polish, please? Yes. Say, dzień dobry. Dzień dobry. That's amazing. Nigdy więcej przyklejania obrazków na ścianę. Nigdy więcej.
jest 7. dzień od przeprowadzki. Przeprowadzałyśmy się przez 3 dni. Ja zaczęłam w czwartek, Erika się przeprowadziła w piątek, Hailey się przeprowadziła w sobotę i to ile rzeczy każda z nas nazbierała i przetransportowała. Jest bardzo jeszcze dużo rzeczy nierozpakowanych. Dzisiaj Was oprowadzę, pokażę Wam trochę jak wygląda mieszkanie, chociaż nie jest urządzone, czekamy wiecie na jakieś meble, na dywany. Jeszcze bardzo dużo rzeczy będzie się zmieniać, ale wiadomo, to jest dom, to jest proces. To, że budzę się i słyszę tyle ptaków, jest dosyć niesamowite. Pewnie słyszycie. Mieszkamy w górach, mieszkamy dalej powiedzmy od miasta, dlatego jest więcej ptaszków, więcej zieleni. 2 dni temu już poszłyśmy się też przejść po okolicy tutaj i mieszkamy obok iconic miejsc i dróg dosłownie, ponieważ nad nami jest Mulholland Drive. Więc też chcę się tam przejść na spacer i zobaczyć. No bo trochę potrzebowałam właśnie czasu, nic nie nagrywałam, bo tyle się działo. Urządziłyśmy też kolację dla osób, które nam pomagały. Przyjechał mój brat, przyjechał kolega, ponieważ oni, wiecie, pomagali z wszystkimi meblami i wnosić wszystkie rzeczy po schodach. Chciałam zrobić mały update, jeżeli chodzi o książki. Pierwsza książka, którą przeczytałam, to jest Alchemik od Paulo Coelho i wiele z Was mi napisało, że spodobała mi się ta książka, więc tak, jeżeli ja bym ją przeczytała rok temu, 2 lata temu, ja bym nie zrozumiała w ogóle jej przesłania. Jeżeli nie czytałeś jej książki, przewiń do momentu, aż zmieni mi się do tej książki, ok? Jak będę tam pokazywać. Bo opowiem trochę, co wyciągnęłam z tej książki. Tutaj się czyta tę książkę pomiędzy linijkami. To nie jest historyjka, że pasterz postanawia iść i znaleźć skarb, tylko to wszystko jest metafora, wiadomo. Więc tak, ja wyciągnęłam takie właśnie lekcje pomiędzy linijkami. Strach przed cierpieniem serca jest gorszy od samego cierpienia. Gdy będziemy otaczać się wieloma dobrociami, ale nasze marzenie nadal nie zostanie zrealizowane, to wróci nieszczęście oraz szansa na spełnienie tego marzenia. Nie każdy potrafi czytać pomiędzy linijkami. Uniwersalnym językiem tego świata jest miłość. Jeżeli czujesz, że coś chcesz, to wszechświat pomoże ci to osiągnąć. Życie jest skomplikowane, aby tylko osoby, które chcą zrozumieć, zrozumiały. Gdyby każdy osiągnął sukces, to straciłoby to swoją wartość. Ludzie odchodzą od swoich marzeń, bo nie czują, że zasługują na nie i manifestują nieszczęście na ziemi. I ogólnie myślę, że całe przesłanie tej książki, że nasze marzenie to nie jest ten cel, że nie chodzi o to, tylko chodzi o tą drogę do tego celu. Bardzo, bardzo mi się podobała, więc mogę polecić. Jeżeli ktoś przewijał, bardzo polecam tą książkę. A aktualnie czytam Ernest Hemingway The Sun Also Rises. Zawsze kupuję używane książki i ta ma w środku tyle notatek. Zobaczcie. I powiem Wam, że ta analiza jest bardzo dobra. Czytam książkę i też z nią razem wszystkie te przepisy, które zostały... O, tu są jakieś numery telefonu. I powiem, że te przepisy są bardzo pomocne i bardzo, nie wiem, bardzo fajne. Może dzisiaj albo jutro ją skończę. Bardzo mi się podoba ta książka. Idealny obraz Europejczyków i też pokazuje, jak wpłynęła wojna na zachowania. Bardzo dużo ta książka tłumaczy, jak na przykład oni odzywają się do siebie i są tacy, wiecie, fake friends czasami i trochę mi się to kojarzy dosłownie z liceum. Takie, wiecie, po prostu prymitywne trochę zachowania. Ogólnie bardzo mi się podoba i myślę, że przeczytam o wiele więcej książek Hemingwaya. To jest moja pierwsza książka, więc możecie mi dać znać, jakie są Wasze ulubione książki Hemingwaya. Więc dzisiaj Wam pokażę, jak sobie tutaj żyję.
Nie zwracajmy uwagi na to. Tam mamy pralnię i śmieci i będziemy organizować to. Wydaje mi się, że w ciągu tego tygodnia uda nam się ogarnąć większość. Zabieram się za spring rollsy. Byłyśmy w naszym starym mieszkaniu, oddałyśmy klucze. Dzisiaj to był ostatni dzień. I gdybym coś miała powiedzieć o naszym starym poprzednim mieszkaniu, mieszkałyśmy w nie za ciekawym budynku. Jak pierwszy raz zobaczyłam, to miałam takie... Nie był to jakiś piękny apartamentowiec, to było coś typu 9 mieszkań w jednym budynku, więc z zewnątrz nie wyglądało to zbyt ciekawie. W środku nasze mieszkanie wiadomo, że urządziłyśmy i było lepiej. Mieliśmy bardzo spoko sąsiadów, ogólnie było spokojnie. Czułyśmy się też tam w miarę bezpiecznie, bym powiedziała, ponieważ była taka furtka, że nie dało się przejść. Jakby normalna osoba z ulicy nie mogła wejść, co było dobre. Mieszkałyśmy dosłownie w samym centrum West Hollywood, pomiędzy Santa Monica Boulevard a Melrose. Było głośno, cały czas, wiecie, jakaś policja, syreny i tak dalej. Obok nas, dosłownie, tak 2 domy dalej, spłonął budynek jednej nocy. Pamiętam, dosłownie cały budynek spłonął i teraz jest tam pustka, nic tam nie jest. To jest pierwszy spring roll, dałam czerwoną kapustę, cebulę, ogórek, tempeh, awokado i zrobię do tego fajny sos sojowy i peanut butter. Coś, co było super, jeżeli chodzi o to stare miejsce, to była właśnie lokalizacja, że było to centrum, mogłam chodzić po nogach do Whole Foods, do tego chyba najbardziej popularnego, do tego, co wiecie, Emma chodziła, to było zawsze fajne, czy na Melrose, żeby wiecie, iść na jakieś zakupy, thrifting. Miałam mega blisko Trader Joe's, tutaj jednak jak jesteśmy w górach, to musimy jeździć samochodem po zakupy spożywcze, nie da się iść na spacer do sklepu, nie ma nic w okolicy, bo jesteśmy nad Hollywood. Najbliższe jakieś atrakcje to jest Walk of Fame. Tam mogę iść po nogach, się przejść i nie wiem, czy kiedykolwiek pójdę. Jak się wprowadziłam, to ogólnie miałam takie ogromne poczucie, taki vibe Once Upon a Time in Hollywood, ponieważ tam w tym filmie też, tam gdzie mieszkał Rick Dalton, Roman Polanski i Sharon Tate, to wiecie, chodziło się tak pod górkę i był dead end, że nie było można jakby przejechać i oni tam mieli te domy. I tu jest to samo, że mieszkamy na ulicy, gdzie jest dead end, że dalej się nie da przejechać, więc miałam takie, że muszę zobaczyć ten film. Tak się tutaj czuję w tym domu. Jakby ta okolica, jakby jesteśmy w Hollywood Hills i nigdy bym nie pomyślała, że będę mieszkała tutaj. Jeszcze Once Upon a Time in Hollywood to jest jeden z moich ulubionych filmów. Wczoraj poszłam na spacer na zachód słońca i miałam taki moment, taki, że no, Sara, żyjesz swoim marzeniem, co nie? Wydaje mi się, że co chwilę mnie łapią takie momenty, bo tak szczerze doświadczając mieszkania w Polsce, w domu rodzinnym, później w Warszawie, teraz tutaj, jakby miejsce nigdy nie jest problemem, jak się czuję jakoś źle albo czuję się nieszczęśliwa. Tu nie chodzi jakby o miejsce, ponieważ w domu rodzinnym byłam mega nieszczęśliwa, a później też miałam najlepsze momenty i czułam się najlepiej na świecie. Miejsce nie było już problemem. Później jak przeprowadziłam się do Warszawy, to było takie, że to nie jest to, byłam mega nieszczęśliwa, nie mam ludzi, ciężko mi poznać ludzi, ponieważ nie chodzę do pracy, nie chodzę na studia i wymyślałam te wszystkie problemy, które były problemami, ale to są takie problemy, które wiecie, da się rozwiązać. Następnie jak tu się przeprowadziłam, to znowu wiecie, różne rzeczy powychodziły, ponarzekałam, ale były to znowu rzeczy, które da się jakoś rozwiązać. Są oczywiście rzeczy i czynniki, które wpływają, że nigdy nie będzie dobrze, na rzeczy, które nie mamy wpływu, czy to są ludzie, czy na przykład nasze poczucie bezpieczeństwa, cokolwiek. I wtedy wiadomo, że można zwalać winę na miejsce, że się nie jest szczęśliwym albo że nie jest okej. Ale ja zauważyłam, że w moim przypadku w większości jakby miejsc to ode mnie jakby zależy, czy jest okej, czy nie. I nawet jak nie czuję się okej, to jest to okej. Mogę się tak czuć, mam do tego prawo, to nie jest nic złego. I myślę, że w zeszłym roku właśnie przechodziłam przez takie różne etapy, że raz się czułam dobrze, raz mega źle. Na końcu dnia, czy jak zawsze tak popatrzę z szerszej perspektywy, to mam takie, nie chodzi o Los Angeles, chodzi o mnie. I też wiem, że dużo osób, które narzeka na Los Angeles albo na cokolwiek, jakiekolwiek miejsce, wiecie, że nie ma się znajomych czy coś, to nie jest, że nie ma się znajomych, tylko nie ma się zaspokojonej potrzeby, która wpływa na to, jak się czujemy. Czyli jeżeli narzekamy, że nie ma się znajomych, bo jest się w nowym miejscu, to po prostu to nam pokazuje, że mam taką potrzebę, żeby mieć znajomych. Proste. To od nas zależy, czy będziemy mieli tych znajomych, czy nie. Zawsze są jakieś sposoby. Wiecie, napisać do kogoś, iść na jakąś aplikację, na grupę na Facebooku, jakby wychodzić na zewnątrz. Da się zaspokoić tą potrzebę, tylko jest potrzebny czas, taka wytrwałość w tym i zaufanie sobie, że to się uda i że to przyjdzie też tak naturalnie, że nie trzeba się starać i wiecie, tak na siłę nagle zapełniać też swojego życia ludźmi. Dałam tutaj sos sojowy, sriracze, masło orzechowe i dodam trochę garlic powder. Śniadania, obiady, kolacje, wszystko jem na zewnątrz i to jest najlepsza rzecz ever. Jeżeli ktoś kiedykolwiek doświadczył jedzenia na zewnątrz, w słońcu, to wie o co chodzi.
Tu mamy spiżarnię. Mamy właśnie spiżarnię i bardzo dużo jakichś półek i kupiłam taką jakby bezbarwną, przeźroczystą matę, powiedzmy, do ucinania, żeby wyłożyć te wszystkie półki. Chcemy chronić i tutaj już wyłożyłam i musiałam dokupić więcej. Dzisiaj się właśnie zajmę spiżarnią i wyłożę wszystko i poukładam. Mamy mega dużo miejsca na wszystkie rzeczy. Jest dużo do organizacji, tak naprawdę dużo, a moja szkoła zaczyna się w przyszłym tygodniu. W poniedziałek idę do szkoły, ale też o tym Wam opowiem. Muszę Was dać tutaj, a nie na statyw, ponieważ dosłownie przede mną jest dom, ogromny dom. Pokażę Wam, albo już może widzieliście na jakichś urywkach, taki duży brązowy dom. Chyba jakiś balkon budują czy coś i dosłownie ten chłopak za chwilę się tutaj patrzy. Jest za daleko, ja jestem ślepa, więc nie wiem, czy jest przystojny, ale wygląda dosyć młodo. I wydaje mi się, że jego tata też nad tym pracuje, bo w dwójkę. Ten sos nie wygląda dobrze, ale jest pyszny. Jest jakiś pożar. Ale też będę pokazywać taki realistyczny świat tutaj. Jakby wszyscy tutaj coś wiercą, naprawiają, koszą, więc nie jest, wiecie, tak idealnie cicho. Ale to jest okej, to jest życie. Tak aktualnie wygląda to miejsce. I jeszcze bardzo dużo się będzie zmieniało, bo ściany będą poprawiane, nowe dywany, nowe krzesła, inne kwiaty, w ogóle będzie bardzo dużo do zmiany. Jeżeli chodzi o jadalnię, to zamówiłam taki lniany obrus, ale też musimy kupić nowe podkładki. Wydaje mi się, że to tak zostanie. Dużo jeżeli chodzi o akcesoria, kuchnia. Za chwilę się zabiorę za organizację tego i to, co mi się mega podoba, to z tyłu mamy cały jakby ogród dla siebie. Musimy, wiadomo, kupić jakieś poduszki nowe na te krzesła i jakoś to ogarnąć, ale najpierw ogarniamy dom. No jest niesamowicie, jest po prostu zielono. Tam mamy jeden szklany stół i chcemy robić kolację do znajomych, chcemy powiesić lampki na drzewach, tak jak wiecie na Pinterestie. Tu mamy stół i też może jakieś nowe poduszki, albo wiecie, coś ogarniemy. Trzeba posprzątać, bo wydaje mi się, że nikt tutaj z tego nie korzysta. Więc tak wstępnie myślę, że pokazałam Wam, jak wygląda to miejsce, ale jeszcze bardzo dużo do zmieniania. Jak przyjdą tylko meble i się pozmienia, znikną te wszystkie kartony, to pokażę Wam w następnym filmie prawdopodobnie. Poproszę Erikę, żeby mnie nagrała i możemy zrobić taki MTV tour i oprowadzę Was po całym tym miejscu. Teraz zabiorę się za kuchnię, bo mamy właśnie całą taką pantry dla siebie. Każda z nas będzie miała półkę. Możecie mi dać znać, czy podoba Wam się to miejsce. Mi się o wiele bardziej podoba niż poprzednie. Mam białe ściany w pokoju i mam, wiecie, 2 okna i czuję się, jakbym mieszkała w naturze. Czuję się, że więcej mogę spędzać czasu na zewnątrz niż w środku. Trochę się boję, że nie będę wychodziła z domu zbyt często, ponieważ niczego mi tutaj nie brakuje i wolę być w domu niż iść do jakiejś kawiarni teraz, żeby pracować na zewnątrz. Ale też, wiecie, muszę się tak nacieszyć tym miejscem i może później nie będę miała, pora wyjść z domu do ludzi, bo teraz w ogóle nie wychodzę ani nie myślę, żeby gdzieś iść. Ale jest jeszcze bardzo dużo rzeczy do zrobienia tutaj. You have me wrapped around your finger, and I can't seem to leave. Baby, let me breathe. Please don't be naive. You got me staying a little longer. Oh, you're so cute to me. Idę na spacer po okolicy i mogę Wam pokazać trochę widoki. Just want you here